want justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want फांसी होगी ना उसको, उसको फांसी होगी। नहीं, नहीं, पकड़ इसको। पकड़ इसका फोटो ले। 10 तक फायदा आएगा। सुन, फायदा आएगा। जा। अभी आना आगे। ड्रामा कर रहा घड़ी घड़ी। বাধা দিছে আমাক। সি বাধা দিছে আমাক। ফোন কল নহ'লে আপত্তি নহয়। নাই, নাই, কোনো ব্যৱস্থা বাধা দিছে। Ton, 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 ton. খাই দিব নেকি? Khop kupen lo tiko kevang la. নহয়, সেইফালে যোৱাটো সেইটো হৈছে। আছে নহয় সেইটো। একদম টানি টানি লৈছে নেকি? তোৰ আছে। হা? ৰাস্তা বনাই থৈছে। Kona long lo, oi. Ha? Hadai ho. Tolot resa resa. Oh. Pulo si bang na pui hu. Langsung shooting lo bang. আমি কিবা লৈ যোৱাটো এইফালেদিয়ে যাব পাৰে। এইফালে ৰাস্তা আছে নহয়। অ, এইফালেদি ল'ব লাগে। এইফালেদি হৈ পৰিব। Tumi pen lo ko pathi, aje thok tum he. Oh, koi. Ha? Angho dip he? Ko jo nang, nangphu ave ma? Ha? Nangphan, nangphan la-an nang nai je phi. Kona tike chokle. Phan apiso ave ma? Osa. La ne tuang jir phan pulo ya. Ha? So pini Dolamara Tarapung labangso arak kethur ajok pen kachesong labangso nanglisopi aphan labangso cholangremdet pensi pathilot pu. Labangso nanglisopi ahok lo ma kali? Ahok lo. Ahok lo dei. Tangte labangso oso lapen nanglitum kopi apma ke details nangtum keduk kesung alam than-ik tha. Neli te keduk kesung ke dak Dolamara nangchelelo pu ma nelitum abang ke nang bang alongsi nangthapdun thot ajalo. Gari ave, bike ave, thang ave ma nelitum school dun pu ma nangthapdun thot. Anke dak bha chil dak school do ma ave nangtum adim Borpung pune pune dei. School mane hadak school ke kene ME ason ke avedet apotlo ma dak ME nangtoidun rong Dolamara. Tangte labangso nangketoidun a-oso, matang pe asarmar amen kopulo? Dilip Rongphar. Dilip Rongphar. Dilip Rongphar pen nanglitum ko-an lo nangtum rong isi ma? Ko-an? Rong isi. Kalang di? Labangso a-oso Dilip Rongphar aphrang menta lason anong kajuno pirthe do ma ave? Aphrang anong juno ke ave muthe neli ta neli chiklepo pu amatsi nangthap untho. Bai ave ma. Nangli chiklepo ya lo di. Tangte nangli sopi abang ke non abang ke avedetlo. Avedetlo. Ni labangso aputhak nangli. Labangso Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan, mate ke CEM Doctor Tuliram Ronghang kopilo chiningriji ke? Chiningriji ke nangrap tha pulo. Ajat tame poisa tangka. Neli thangnat. Adhorom ke kopilo? Adhorom ke nelitum ke kini Khrista. Khrista di. Khrista di. Nanglitum labangso sopi theklongle pen ke ko-an arji ding? Nelitum theklongle ke ni pho. Hukurbar arni. Hukurbar, Honibar, Deobar, Hungbar, Morbar. Rosmi Terangpi pu nangli hem tong kedo ahok ma? Oh, ahok lo. Neli hem nangkedodun. Bihek pensi neli long nangdodunlo. Ningkan throk an non kelelo. Susu. Daksi dobomlo, kaike ahem chedampo. Bang naphrang apai po tu nangchethondun. Sitame non duhu abangke alanglitum upai kave pen nangchethondun thekthedetlo. Alangli bang alongsi bai nangthap thotlo. Sitame alangli laso Dilip Rongphar abang alangliphan re det pathilotlo. Lasi nelitum abangke non la alangliphan kepathi ason thothaksi, halaphan tame netum pathi long nangji pusi netum chiningrilo. Tangte labangso oso ke thidetlo. Tangte labangso aporial atum do, labangso sitame huni kanti pensi kethilo kecham kangthi ke nangkok. Labangso aphuthak nangli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kopilo kechiningri piji ke nangli ahin pen? Nelitum ke Tuliram sir aphan sitame chiningrilo, alanglitum aphan akerap pivek nangji pusi nelitum chiningrilo. Tangte labangso aterang hem atum Borpung alangli terang hem aso. Labangso condition ko-an kahenolo nangli chini ma? Alanglitum hem a-condition henopik, alangli sarbura sitame, alangli bemari, alangli thurun-e ajoine, kaike sitame alangli chor si nangchethondunlo. Sitame non akesung ahut sitame apo abangke nangchethekdun longledetlo. Alangli thurun-edetlo. Bemari ajoine si. Laso keduk ajoine si bang along nangkelodunlo. Halatum sitame lasonsi alangliphan cholangrenlo. Anvetlo neli ahin pen ke. No, neli mu aphan alangli apran endangdetlo pu nelitum angno amatsi alangliphan pathilo nangpo te netum amek angden theklongledet nangpo alangliphan. La-an henlo neli lam pen ke. Tangte nangtum nangli muthilotlo. Labangso competition, labangso Karbi Anglong, non nang Karbi Anglong ke Autonomous Council henlo labangso nangrap nang, si ko nangrap nangne? Nangrap nangpo. Nangrap nangpo. Tangte nangli mulo ma la non kithi abangke? Kalanglo neli mu apot. Ko-an lo class ke kacharli lo? Class 6 bala. Class 6. Konatsi kedunlo? Hadak Malasi alongsi kedun. Komat ahemsi kedodun? Rong Terang, Terang hemsi dodun. Arta ke ningkan ko-an do? Ningkan 13 belang arta abang. বাইদেউ। আজি এই ঘটনাৰ বিষয়টো অলপ কৈ দিবচোন। হয়, আজি আমাৰ ইয়াতে দলামৰা পুলিচ ষ্টেচনৰ আণ্ডাৰত এইটো এৰিয়াত মানে 15 ইয়াৰ্ছৰ ছোৱালী এজনীক কনফেছ কৰিছে ল'ৰাজনে, rape and murder কৰিছে বুলি কনফেছ কৰিছে। চ' এতিয়া আমি ইয়াতে আজি মানে যি ডেড বডিটো আমি যি যি পাইছোঁ, সেইখিনি ফৰেনচিকত পঠোৱা হ'ব। তাৰপিছত তাতে ফৰেনচিকৰ পৰা যিটো ৰিপৰ্ট আহে, তাৰ পিছতে আমাৰ পুলিচ আছে, SDPO আছে, তেওঁলোকে তাৰপিছতে যি হয় আৰু ল'ৰাটোক মানে যেনেকে পানিছ কৰা হ'ব, under the law পানিছ, তেনেকে পানিছ কৰা হ'ব আৰু। আপোনালোকৰ পৰা একশ্যন কি লৈছে? আমি আজিতো ডাইৰেক্টটো একশ্যন ল'ব নোৱাৰোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি চেক কৰিব লাগিব ৰিপৰ্ট। সেইটোকে আপোনালোকক ক'লোঁ, ফৰেনচিকত নিব যি যি পাইছে, তাৰপিছত under the law যি যি আছে, IPC ছেকশ্যনৰ আণ্ডাৰত তেওঁলোকক পানিছ কৰা হ'ব ল'ৰাজনক। ছোৱালীৰ নাম কি আছে? ছোৱালীজনীৰ নামটো একজেক্টলি মই গম পোৱা নাই। নামটো গম পোৱা নাই। ল'ৰাটো হেৰিৰ হয়, মানে তেওঁলোকৰ জেগাটোৰ নাম একজেক্টলি মই পাহৰি গৈছোঁ। ছোৱালী বয়সটো কিমান মান হয়? ছোৱালীজনীৰ বয়সটো? বয়সটো 15 ইয়াৰ্ছ। ৰংপিপি হয় টাইটেলটো ছোৱালীজনীৰ, ছামথিং। ল'ৰা বয়সটো? 25 to 26 years. নাম কি আছিলে ল'ৰাৰ নাম? ল'ৰাৰ নামটো গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। ৰংপিপি নে তেৰাংপি নে? ৰংপি নে তেৰাংপি ছামথিং তেনেকুৱা হয়। তাৰপিছতে গাঁৱৰ নামটো কি আছিলে এইটো ছোৱালী? গাঁৱৰ নামটো গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। মানে আমাৰ ইনকুৱেষ্ট ৰিপৰ্টত মই এতিয়া মেনশ্যন কৰিম। মানে অফিচিয়েল কামখিনি এতিয়ালৈকে কৰা হোৱা নাই, পুলিচ ষ্টেচনত গৈ পেলাই কৰিম। এতিয়া আমি জাষ্ট স্পটত মানে ডেড বডিটো চাইছোঁ, কেনেকে কি হৈ আছিলে, তেওঁলোকৰ কিবা দাগ আছিলে নেকি, ছোৱালীজনী কেনেকুৱা কি কি পিন্ধি আছিলে, সেইখিনি আমি নোট কৰিছোঁ। এতিয়া গৈ অফিচিয়েল কামখিনি কৰা হ'ব পুলিচ ষ্টেচনত। এতিয়াতো ডিফু ল'ব নে? হা, হা? পষ্টমৰ্টম কৰিবলৈ? পষ্টমৰ্টম ডিফুত কৰা হ'ব, ডিফু মেডিকেল কলেজ।